Ngena njalo ubhelula nguzondo khubona uqonda umafunda bezithu nontanda kuphakanyiswa Wednesday 22 June 2022 nguwo kaloku losithathu olosuku lwamagqabi namaxolo ingcambu amafutha namakhandlela lapho sizama khona ukufundisana ngazo ezi zinto zethu zinyangayo ezihamba zihambe zidibanise nazo iziwasho. Namhlanje siphethe iyeza elaziwayo bathi Ishwadi aba bathethe isiXhosa ingakumbi thina yabona thina bakhe bojikela kulandawo ihambi ifuna Ishwadi uyibambile bayibiza njalo ke sizawuthi sincokole ngalo ke eloyeza liyeze lixhaphakayo kwezi ndawo zethu zixwebayo ezindawo zomayo. Yabona xa ungumuntu ojikeleza amathafu yenye yezinto odibana nazo le yenye yezityalo odibana nazo uba uye wanethamsanqa lodibana nayo ikwisizini ineflower entle le flower unjani ambala upink but locally attractive nalapha phakathi kwegadi zabelungu ufika ikhona iseso sityalo sihle very attractive from a distance uyibone naxa seyivulile amagqaba khona enza into oqonda lena into iyandibiza ithi mandisondele siphethe yona ke Ishwadi. Phambi koba singene ke bushwadini namhlanje siyakukhumbuza wena mntu othe ufuna ukuyofemba bakhona sebeyile ukuyofemba eKapa kule ndoda kaMangwanya khona le ndoda ifembayo ihamba noMangwanya bazawube belapha ke eMonti namhlanje bingulosithathu bathe bazawuba lapha eMonti from Tuesday. Uyabona ke ubuchule ba yonke lento kukuba lento uyibuze kuye uMangwanya ibe yinto yakhe le ukwenzela uba ingabuyeli kum ithi number kaMangwanya 078 461 4126 ithini 078 4614126 wena mntu othi ufuna ukufemba njengoba izabe ilapha nje eMonti. Xa ndiyisabela kancinci wena mntu oyaziyo iMonti khona le ndawo kuthiwa iRestin xa uhamba ngeBlack Road usuke etown idlula iziphunzana before ufike kule direction yasemdantsane iNobiko Village nantsi iRestin. Masiyeke ke into yasekufembeni singene kuyo lento sithetha ngayo Ishwadi. I-botanical name yayo ke yiBuffon distica. Khona umlumkazi bezila apha ekhaya ezoyithenga ndiyabona uba uvuyela le nto bengazoyithenga enesari ukuba kwaphela yi-20 kanti enesari ibe nexabiso ngathi lifuna uncomeka. I-common name yayo ke siyichazile mosiba sithe Ishwadi bathi Ncotho bathi Ncwadi bathi Ncumbe xa ujikela ngapha koSwazini baphinde eSwazini bathi isiphahluka sifuna asiyibhalanga deliberately so that ungayidibanisi nesiphahluka esiligaqa okanye isiphahluka esizawuba ngumthi. Uyayibona nango ke amagama awo is a poison bulb belinye lamagama endifuna uba sibalule nje basezawuncokola ngayo nje i-poison bulb abayibiza kanjalo nje kuba bedinge amagama. Sizawufika ke kulonto masingene kwabo bathe babhala ke kwi-journals uzawujikeleza ke mntana omhle nantsi into ebalulekayo the bulb decoction is toxic. Uba uye wathatha igaqeli walibilisa lonto is very toxic inendawo ehambe ingasikhupha nesidumbu. Utoxic uhamba ke ayofika kulo level unga-hallucinogenic okwegeza uphambane for days ungaxhuzula ultimate uba unalakhi ungabhubha. Sithe masi-emphasize lento abantu abayisebenzisayo Incotho xa beyisebenzisa bathi isikali ndikhe ndiva apha koFacebook athi isikali umlinganiselo is highly important. Number 1 ke ingu-hallucinogenic lento uyabona xa uyisebenzisa ikhona lento ekuthiwa what is i-Jameson weed ugqwangqwangu ngesiXhosa mhlawumbe ufuna ke siyiphathe i-Jameson weed. If you notice ezi characteristics sizawuzincokola apha ziyafana nogqwangqwangu. I-Jameson weed ilanto inukayo ufike lapha ezigadini inuke lento xa se iflowerisha ibe neflower purple iphila ibana lanto engathi iyinto but iphela ihlaba ndizama ucinga eligama lalento yocima ithandwa ngotata bathi sendelenja ifana nayo ibulb yayo but asiyiyo i-hallucinogenic nayo lento baphinde bathi kuba i-hallucinogenic is used as a narcotic. Buyela back kula Jameson weed
xa uyiguglisha i-Jimson weed nayo has been used as i-narcotic, but isizathu soba ingahambeli indawo kukuba akukho lula ukuyicontrola ukuthi nditshaya yona mna umane uzilungisa ihambe imjude nalucimba uyibambile, because once udlule kumlinganiselo uba ligeza eli alileqwa, yabona ngoku awusekho laa nto caba ubufuna inyawo pe wena usewuligeza. Kodwa ke abayiyekanga abantu bayo, iphinde le nto bayisebenzise as into yokucima umntu ogula ngengqondo. Naye vamos ifuna isikali still, sizawumane siyigxininisa le ndawo. Ungathi xa ugulelwa ngumntu uthi uzawumenzela into ocima, kufuneka ube uyayazi le nto uyenza yokucima lo mntu. Ungathi wena unyanga igeza uphela uba negeza eliwesi eliza kuthatha intloko libethekise edongeni and then lisiphunge lo mhluzi uphuma kuloo ntloko yakho. Ifuna ube careful bayisebenzisa ke kubantu aba-violent. Unumber 4, iphinde lento isetyenziswe ngabantu abanyangayo, particularly eZimbabwe, but they use it to rouse the spirits. Thini lento kufuneka ube uyayazi lento uyenzayo. Ndithe xa ndizama uyilandelela ingathi ibuyela back kula hallucinogenic, bayisebenzisela uba umntu abe ku-cloud 9, uyayibona mos, abe kula level azokwazi ubona the spirit, azirouse, ancokolete azo. Uyayiva le nto bayithini ibalilayo, iya kula narcotic ke mntana omhle. YiZimbabwe ke esive ukuthi bayayisebenzisa. By the way, xa uyifunda le nto uzimisele uzawuva ukuthi even aba bantu kuthiwa ziikhoyisana, they were using it to rouse the spirits. Unumber 5, iyazitrita ii-wounds. Uyayibona mos, thina abantu bakhe bayisebenzisa, sasiyisebenzisela loo nto. And ukubana uyayilandela le nto nabantu abakhe bayisebenzisa, they will tell you ukuthi is very fast in treating the wound, more than i-betadine bandage. Iyayikhawulezisa because it deals with i-sepsis. Once kungabikho septic ke in the wound, i-wound healing process iba quick, but ayipheleli apho, inazo nezinye properties oma anti-inflammatory ukwenzela ukuba the wound as it heals ingacrust. Uyayiva le nto, nanko anti-inflammatory sisandomfaka kunumber 6, yenza ukuthi i-wound le ingabi naqoy, kuthiwa yintona nto isikhokho. Itriteke nje i-clean, ibomvu, ukuba ibomvu. Ithi naxa seyigqibile, the more uyisebenzisa le nto, it also deals with the color, apho incedisa khona ukuthi the wound ibuyisele back your pigmentation. Uba buyindoda emnyama thu njengomnye usibari wam, uqhubeke ke ukuba mnyama. Ukuba ubukhanya ikwenze ube nayo indawo ekhanyayo. Nantsi ke i-emphasis ebuyela kulantu balento i-toxic. Ikhoyisana we learn ukuthi bebethatha ezazipiyeza arrows abo bayodubula ngazo ento badubulayo, bazithi ximfi kuyo la bulb, so that le arrow ithathe obabu toxic. Ithi xa ihlaba eso silwanyana sicaca uba sihlatywe ngento ene-poison. I'm not sure ke if wena uready ukuba yinto ekumila kunjana usebenzisa lento e-toxic. Siyayi-emphasize into ethi ihambe imjude umntu, sizocula uhulukile vala ngoma emnandi ethi hulukile. Sigqiba njalo ke eyabantu abaphandileyo, singene ke ngoku kwezi zomayezeni. Uthini umayezeni omkhulu yena kuyo le ndaba siyiphetheyo? Abo mayezeni ke bathi all of the above ziyasetyenziswa, ziyasebenza all of the above. Badlule ke omayezeni. Unumber 1, kumayeza omntu othi andisababoni abantu basekhaya. Kubhetswa kuwe ke wena mntu ubuloko uvuka namathongo uxelelwa indlela ngabantu bakokwenu, ngoku kumnyama ebhodini. Siye sithi ke izichitho ezizimnyama izilwane ziyayenza loo nto. Ifuna uziklinike mntana omhle, uthandeke, ucacele kuzovela nakubantu bakokwenu. Kanti ke omayezeni abanye baza kusebenzisela eli yeza. Siyakhumbuzana mosuba ngolosithathu asithaki. Can you imagine yonke le list xa sizawuthi le uyenza so uyenze so kawutshontana? Bathi ke iyangena kulo mayeza omntu othi akasaphuphi. Kumayeza okunyanga igeza
iyafakwa le nto idibanise nabantu abanjengoodakwa, uyibone le nto uba kufuneka ligeze libe lidakwa nyhani lo mntu lo uphambanayo abe wesi, uyayivamos le nto apha iyakhona. Iyasetyenziswa ke le nto, but they still emphasize abantu bamayeza umlinganiselo, bathi bheka isikali ukwenzela uba le nto ingaqali ngozama unyanga kanti izawukhupha isidumbu kuwe ke wena mntu othi unyanga amageza. Khawukhuyizame le nto but udibane nomntu okwaziyo ukuyiqala. Kuye kuthiwa moderations, yayiva moderations, uyakancinci kule nto. Iphinde kumntu oxhuzulayo kulaa concoction, ukuba uyayilandela le nto ukuzotsho ngoku kwezi zintathu, uyavasithetha ngo-central nervous system, amaphupha into esengqondweni, igeza into elapha engqondweni, ukuxhuzula into elapha engqondweni. Xa uthi uyayilandela le nto kakuhle, uyayibona uba kumayeza into elapha engqondweni iyasebenza xa ukwazi ukuyisebenzisa. Uyayiva? Siye sithi ke xa sifundisa phayana kwiVusilanga Academy sithi kufuneka uyijonge le nto, what does it do? And then ke ngoku uzicingele sewuhleli wedwa, what can it do? Kwenzela uba ungapheleli kulaa nto ubuyifundiswa phayana esikolweni. Ndi-emphasize le nto, kwiVusilanga Academy asikufundisi ukuba iyeza elithile lixutywa neliphi. We don't do that. Sikufundisa uba iyeza elithile lenzani. Sikufundisa ukuba eliyeza xa liyenza le nto kutheni liyenza nje le nto, so that wena xa uhleli wedwa uthe liyeza lenza into ethile lingenza ntoni futhi, because you have known the principle yokusetyenziswa kwamayeza. Phume ecaleni ke ngokubhele sidlule sithi kumayeza okuvuselela amathambo omntu ohlolayo, le nto kuthiwa ziintlola. Ayisebenzisa wena mntu ubukhe wahlala, iintlola zakho zadinwa, zagodola, zalala, zifuna uvuswa ke ngoku, iyasetyenziswa. Sikhe sayincokola mosinenye ekuthiwa ikhathazo. Landela wena ezi discussions, uvuse amayeza, uvuse yonke into efuna uvuswa including iintlola. Sathi kwizikhafulo lo mntu ufuna ubiza into engaphaya iyasetyenziswa, isetyenzisiwe lena into. Yabona xa sithetha ngala mayeza ukuvusela iintlola sithethe ngamayeza okhafula, ayityiwa ke ngoku mos le nto. Ithi ke ngoku awusayihoyi ukuthi measurement ithini kuba ibulali mos kule game, andithi siyavumelana. Idlule le nto kuthiwe kumayeza okushunqisa, ukuqhumisa, ukutshisa, sigxotha imimoya emdaka ke kwezanyamazana. Uchube le ndawo iphuqekayo, not the wet bulb, le ndawo iphuqekayo uyichube uyidibanise phayana. Zininzi ke ezinye ezingenayo phayana mosinazo ezikumila kunjana, siqhumise qhumthuli baleke balekayo kusheke thina apha endlini singahlelanga nento ethunyiweyo kanye into eseyicinga uba yeyalapha. Uyayiva mos le nto. Libalulekile man eligaqa ukuba ube nalo. What is nice ngayo Ishwadi, it lasts longer because uyisebenza njengenqwebeba. Yibona inqwebeba ukuba unegaqa, it lasts longer because you only peel the layers. Iphinde le nto kumayeza esichitho, apha ke kuliwa nezinto ezilapha kwezimdaka, idityaniswe nenye inqwaba ke yamayeza. Kunyangwa bani? Kunyangwa wena. Iyasebenza Ishwadi. Many people get surprised ukuthi eligaqa singalohoyanga silishiye ehlathini. Uzawufumana siba kwindawo particularly apho kusetyenziswa khona ezinye izinto ehlathini. Umzekelo abantu abangootata xa besehlathini apho bangasebenzisi khona Ishwadi baninzi kuloo ndawo because is not used. Abantu abaninzi abakwazi ukuyisebenzisa, bayazi uba yenzani, bayishiya ehlathini. Ndiye ndothuke ke umntu ongena apha evenkileni ozoyithenga abengenzi into zantoni, le nto sawuthetha ngayo ngoku, isipili. Wena mntu kuthiwa uye esipilini, xa ufika esipilini usezwe into ethile and then kuthiwa mbohlala phaa phandle, uthi xa uqala uziva ingathi udizinyana, uthi beyididizi ngoku utata ubhele, kuthiwa ngena uzobona iindaba. Basebenzisa yona ke Ishwadi oomadakwa nezinye, ayiyonto ininzi, iba yi-3 or 4 or maybe 5 at most. Iphekwa le nto a day before kwabanye in the morning kubusiza, ukwenzela uba ufike itsale kamnandi. Yabona xa ufikayo ikunxilise le nto, ubone iinyoka kuqhumthule. Unumber last ke le
andizuyithetha ikhona indoda yangapha eNgcobo kulaa ndawo ekuthiwa kusentwenini nakumanzana. Le ndoda lena yazama uyichaza le nto bayangena kumvusa ngujezile. Bazawumbona abantu baseNgcobo nimbuze uba Jezile uthi ithini le nto, wayichaza ujezile nabantu bale nto le ingathi ibali layo lingandibulala, ngcono lo nkunzi ingavuki. Bayisebenzisa ke ojezile ukwenza umvusa nkunzi. But if you listen, kuthiwa thatha into ethile ugalela amanzi uwadilute nge-2 liter, lo 2 liter uthatha ihafu yekomityi uphinde uyidilute ngenye iliter, uthatha icephe ulidilute. Ndabomba le nto lena ifuna abantu abaqhela ukupheka abazayibhala le recipe kajezile. Ndamamela ndavele ndanesiyezi. Nantso ke into besiyiphethe ke yayo le nto kuthiwa yishwadi. Yafumaneka kapha ekhaya, yafumaneka ehlathini mntanomhle. Wena mntu osemonti khangela nje indawo ezixwebeleyo noba kundawo, noba indawo idry uzawufika ikhona ishwadi. What is nice ke ngayo, ayonto iba phantsi komhlaba, iyakroba uyibone, ayiyonto ucaba funeka ude uyombe. Wena mntu ongafuni utyiwa zinyoka ke ehlathini usikhangele apha ekhaya, siyayithengisa ishwadi camagu.